Der Îstanbul de qey talebeyo şewa yardim tertîb kerd. Şewrê sîyasetmedaron ra heta karsazo nizdîyê 1000 teno îştîrak kerd. Pereyê ke şew de dîyayê arê fonê burs de omey pîyeser, dernek bi eynî pereyo burs dona talebeyonê unîversîte. Demesi üzerine biz bu yola çıktık. Îstanbul de dernega Bîngwelicon Bîn Îlder qey îhtîyacîya talebeyon yew program tertîb kerd. Program Eyüp Sultan de Merkezê Kultur de virazîya. Program rê sîyasetmedaron ra heta karsazon nizdîyê 1000 ten îştîrak kerd. Emş ma semê talebon Çolîgijî omê pîser. Talebê ke Îstanbul Unîversîte onin, ewr ma semê yin omê yo pîser, ma yardim ke arê semê talebon. Ma wextî ma öğrencî, ma talebeyî, ma Îstanbul mekteb ma wend. Semê ma diz pîl ma îne yo yardim ma rê kerdo arê, ma burs guretî. Ay ra ma qîmet in şon ma zon. Çunkî ma wextî ma talebeyî çim ma in peron do, çim ma in burs do. Ay ra kumik ewr in program tertîb kyo, ondan sonra ma hard pîser. Homa yin ra razî yo. Înşallah miletê ma destek dona öğrencîyon ma, talebon ma. Allah razî yo ma yin pîyorun ra. Ma teşekkür kên. Reîsî Beledîyeya Eyüp Sultan Deniz Köken zî program rê îştîrak kerd. Program rê zaf omar de hunermendon zî îştîrak kerd. Hunermendon tirkî, zazakî û kurmancî deyr vatî. Hemwelatîyon zî salon de govend kay kerd. Em haylî zeman li ser vî proja eğitime destek em şuxulîn. Elhamdulillah, çok şükür me îro başarmış kir. Em hatin vê êvarê. Vê êvarê jî miletê me em tenê ber nedan. Giş dora me ne, mala giştan ava be. Giş ser ser û ser çavê me re hatine. Me va proja tamamen ser navê öğrenciyê feqîr, yetîm. Em bursê bidin wan înşallah ser navê dernega Bîngolê. Îsal 35 hew öğrencî ji me re muracaat kirin. Di piyaseyê de hindekî ekonomî sıkıntı hebû. Li ser wê îca me li iş adamiyan re yüklenmiş nebûn. Me dernek olarak qerarekî girt, me got em vê programê wisa çêkin, înşallah fayda me ji öğrenciyê me re çêdibe. Kampanya ma koma Anqara viraşt zaten. Ma va ma 1000 ten an yoca, 1000 ten omo yoca, o ma burs don 50 heb öğrenci, 50 heb talebe üniversite. Dernek üyesi ma iş kên, iş merdimî, esnaf ma pêrun yardım kerd. Ma yo gece, yo şewa rind ma viraşt. Ana şew komik yardım kerd. Ma pêrun ir teşekkür ken, Allah pêrun ra razî. Ma nizdê 50 heb öğrencî xwu burs don ci. Pêr yin iz en feqîr öğrencî ma kum ê, ma donî ayno zaten. İstanbul Eyüp id. Înşallah daha rind yo program xwu ma daha virazên. Ez îro toplantiya Bîngolyan, seva yardimê zaryan, seva teleban yardiman top dikin. Ez ji Bîngolê me, ez jî hatime destegê yardimê. Înşallah başarılı dibe. Em yardiman pir top dikine ve zariyê me bixwînin ez dibêjim. Üye kayıtlarını yapabilirler. Îdarekaronê dernek pereyê ki program de omeyî pîyeser, fonê burs de ardî pîyeser. Dernek pey inê pereyon burs dona talebeyonê unîversîte.